Les femmes. Pouvez-vous nous dire? Écoutez, nous sommes des voyageurs égarés. Je ne vous demande qu'un renseignement. Vieille carne! Dirait-on pas que j'en veux à leur charme? Ah, mon maître, le plaisant voyage. Ces gens de montagne semblent n'avoir jamais vu de touristes. J'ai demandé 100 fois notre chemin dans cette maudite bourgade qui rissole au soleil. Partout, ce sont les mêmes cris d'épouvante, les mêmes débandades, les lourdes courses noires dans les rues aveuglantes. Ah, ces rues désertes. L'air qui tremble et ce soleil. Qu'y a-t-il de plus sinistre que le soleil? Je suis né ici. Il paraît. Mais à votre place, je ne m'en vanterai pas. Je suis né ici. Et je dois demander mon chemin, comme un passant. Frappe à cette porte. Qu'est-ce que vous espérez? Qu'on vous répondra? Va! C'est bon. Je frappe. Mais c'est sans espoir. Non, laisse. Par exemple, il nous a suivis jusqu'ici. Qui? Le barbu. Tu rêves? Je viens de le voir passer. Tu te seras trompé. Impossible. De ma vie, je n'ai jamais vu pareille barbe. Tenez, le voilà qui repasse. Et qu'est-ce qu'il veut? Il voyage. Comme nous. Ouais. Nous l'avons rencontré sur la route de Delphes. Et quand nous nous sommes embarqués à Itéa, il étalait déjà sa barbe sur le bateau. À nos plis, nous ne pouvions faire un pas sans l'avoir dans nos jambes, et à présent le voilà, ici. Cela vous paraît sans doute de simples coïncidences. Ah! Ces mouches, Dargos, ont l'air beaucoup plus accueillantes que les personnes. Ce ne sont que des mouches à viande un peu grasses. Il y a 15 ans qu'une puissante odeur de charogne les attira sur la ville. Depuis lors, elles engraissent. Dans 15 ans, elles ont atteint la taille de petites grenouilles. À qui avons-nous l'honneur? Mon nom est Démétros. Je viens d'Athènes. Je crois vous avoir vu sur le bateau. Je vous ai vu aussi. Tout cela ne me dit rien qui vaille, et je suis d'avis, mon maître, que nous ferions mieux de nous en aller. Tais-toi. Vous n'avez rien à craindre. C'est la fête des morts aujourd'hui. Ces cris marquent le commencement de la cérémonie. Vous semblez fort renseigné. J'y viens souvent. J'étais là, au retour du roi Agamemnon, quand la flotte victorieuse des Grecs mouilla dans la rade de nos plis. Il n'y avait pas encore de mouches, alors. Je suis monté sur le chemin de ronde avec les autres et nous avons longuement regardé le cortège royal qui cheminait dans la plaine. Au soir du deuxième jour, la reine Clytemnestre parut sur les remparts, accompagnée d'Égiste, le roi actuel. Les gens d'Argos virent leur visage rougi par le soleil couchant, et ils pensèrent, il va y avoir du vilain. Mais ils ne dirent rien. Égiste, vous devez le savoir, c'était l'amant de la reine Clytemnestre. Vous semblez fatigué. C'est la longue marche que j'ai faite. Et cette maudite chaleur. Mais vous m'intéressez. Agamemnon était bon homme, mais il eut un grand tort, voyez-vous. Il n'avait pas permis que les exécutions capitales eussent lieu en public. C'est dommage. Une bonne pendaison, cela distrait en province, et cela blase un peu les gens sur la mort. Les gens d'ici n'ont rien dit parce qu'ils s'ennuyaient et qu'ils voulaient voir une mort violente. Ils n'ont rien dit quand ils ont vu leur roi paraître aux portes de la ville. Et quand ils ont vu Clytemnestre lui tendre ses beaux bras parfumés, ils n'ont rien dit. À ce moment-là, il aurait suffi d'un mot, d'un seul mot. Mais ils se sont tus. Et chacun d'eux avait dans sa tête l'image d'un grand cadavre à la face éclatée. Et vous n'avez rien dit. Eh bien non, je n'ai pas parlé, je ne suis pas d'ici, et ce n'était pas mes affaires. Quant aux gens d'Argos, le lendemain, quand ils ont entendu leur roi hurler de douleur dans le palais, ils n'ont rien dit encore.
Ils ont baissé leurs paupières sur leurs yeux retournés de volupté, et la ville tout entière était comme une femme en rut. Et l'assassin règne. Il a connu 15 ans de bonheur. Je croyais les dieux justes. N'incriminez pas les dieux si vite. Faut-il donc toujours punir? Valait-il pas mieux tourner ce tumulte au profit de l'ordre moral? C'est ce qu'ils ont fait? Ils ont envoyé les mouches. Qu'est-ce que les mouches ont à faire là-dedans? Oh, c'est un symbole. Mais ce qu'ils ont fait, jugez-en sur ceci. Vous voyez cette vieille cloporte là-bas, qui trottine de ses petites pattes noires en rasant les murs? Ah, c'est un beau spécimen de cette faune noire et plate qui grouille dans les lézardes. Je bondis sur l'insecte, je le saisis et je vous le ramène. Voilà ma pêche. Regardez-moi l'horreur. Ouh, dis-moi, ta vieille, il faut que tu aies perdu des douzaines de fils. Tu es noir, de la tête aux pieds. Allons, parle et je te lâcherai. Peut-être. De qui portes-tu le deuil? C'est le costume d'Argos. Ah, je comprends. C'est le deuil de ton roi que tu portes, de ton roi assassiné? Tais-toi. Pour l'amour de Dieu, tais-toi. Car tu es assez vieille pour les avoir entendus, toi, ces énormes cris qui ont tourné en rond tout un matin dans les rues de la ville. Qu'as-tu fait? Mon homme était au champ, que pouvais-je faire? J'ai verrouillé ma porte. Oui, et tu as entrouvert ta fenêtre pour mieux entendre, hein. Tu t'es mise aux aguets derrière tes rideaux, le souffle coupé avec une drôle de chatouille au creux des reins. Tais-toi. Tu as rudement bien dû faire l'amour cette nuit-là. C'était une fête, hein? C'était une horrible fête. Une fête rouge dont vous n'avez pu enterrer le souvenir. Êtes-vous un mort? Un mort. Va, folle. Ne te soucie pas de ce que je suis. Tu feras mieux de t'occuper de toi-même et de gagner le pardon du ciel par ton repentir. Si vous saviez comme je me repens. Et ma fille aussi se repent. Et mon gendre sacrifie une vache tous les ans. Et mon petit-fils, qui va sur ses 7 ans, nous l'avons élevé dans la repentance. Il est sage comme une image, tout blond, et déjà pénétré par le sentiment de sa faute originelle. C'est bon, va-t'en, vieille ordure. Une tâche de crever dans le repentir. C'est ta seule chance de salut. Ou je me trompe fort, mais maître, ou voilà de la bonne piété à l'ancienne, solidement assise sur la terreur. Quel homme êtes-vous? Qui se soucie de moi? Nous parlions des dieux. Eh bien, fallait-il foudroyer Égiste? Je ne sais pas ce qu'il fallait et je m'en moque. Je ne suis pas d'ici. Est-ce qu'Égiste se repent? Égiste? J'en serais bien étonné. Mais qu'importe. Toute une ville se repent pour lui. Ça se compte au poids, le repentir. Oh, écoutez. Afin qu'ils n'oublient jamais les cris d'agonie de leur roi, un bouvier hurle ainsi à chaque anniversaire dans la grande salle du palais. Que direz-vous tout à l'heure quand on lâchera les morts? Il y a 15 ans, jour pour jour, qu'Agamemnon fut assassiné. Ah, qu'il a changé depuis, le peuple léger d'Argos, et qu'il est proche, à présent, de mon cœur. De votre cœur? Laissez, jeune homme. Je parlais pour moi-même. J'aurais dû dire, proche du cœur des dieux. Vraiment? Des murs barbouillés de sang. Des millions de mouches. Une odeur de boucherie. Une chaleur de cloporte. Des rues désertes. Un dieu à face d'assassiner. Des larves terrorisées qui se frappent la poitrine. Au fond de leur maison. Ces cris insupportables. Est-ce là ce qui plaît à Jupiter? Ne jugez pas les dieux, jeune homme. Ils ont des secrets douloureux. Agamemnon avait une fille, je crois. Une fille du nom d'Électre. Oui, elle vit ici, dans le palais d'Égiste, que voilà. Ah, c'est le palais d'Égiste. Et que pense Électre de tout ça? C'est une enfant. Il y avait un fils aussi, un certain Oreste,
On le dit mort. Mort? Mais oui, vous savez bien qu'il est mort. Les gens de Nauplie nous ont conté qu'Égiste avait donné l'ordre de l'assassiner peu après la mort d'Agamemnon. Certains ont prétendu qu'il était vivant. Ces meurtriers pris de pitié l'auraient abandonné dans la forêt. Il aurait été recueilli et élevé par de riches bourgeois d'Athènes. Pour moi, je souhaite qu'il soit mort. Pourquoi? Imaginez qu'il se présente un jour aux portes de cette ville. Eh bien? Tenez, si je le rencontrais, alors, je lui dirais ceci. Jeune homme. Je l'appellerai jeune homme, car il a votre âge, à peu près, s'il vit. À propos, Seigneur, me direz-vous votre nom? Je me nomme Philèbe, et je suis de Corinthe. Je voyage pour m'instruire, avec un esclave qui fut mon précepteur. Parfait. Je dirais donc, jeune homme, allez-vous-en. Que cherchez-vous ici? Vous voulez faire valoir vos droits? Vous êtes ardent et fort, vous feriez un brave capitaine dans une armée bien batailleuse. Vous avez mieux à faire qu'à régner sur une ville à demi morte, une charogne de ville tourmentée par les mouches. Les gens d'ici sont de grands pécheurs, mais voici qu'ils se sont engagés dans la voie du rachat. Laissez-les, jeune homme. Laissez-les respecter leur douloureuse entreprise. Éloignez-vous sur la pointe des pieds. Vous ne sauriez partager leur repentir, car vous n'avez pas eu de part à leur crime. Bon voyage, jeune homme. Bon voyage. L'ordre d'une cité et l'ordre des âmes sont instables. Si vous y touchez, vous provoquerez une catastrophe, une terrible catastrophe qui retombera sur vous. C'est là ce que vous diriez. Eh bien, si j'étais, moi, ce jeune homme, je vous répondrais... Je ne sais pas ce que je vous répondrais. Peut-être avez-vous raison. Et puis cela ne me regarde pas. Je souhaiterais qu'Oreste fût aussi raisonnable. Allons, la paix soit sur vous. Il faut que j'aille à mes affaires. La paix soit sur vous. À propos, si ces mouches vous ennuient, voici le moyen de vous en débarrasser. Regardez cet essaim qui vrombit autour de vous. Je fais un mouvement du poignet, un geste du bras, et je dis... Abraxas, gala, gala, c'est fait. Et voyez, les voilà qui dégringolent et qui se mettent à ramper par terre comme des chenilles. Par Jupiter. Oh, c'était rien, un petit talent de société. Je suis charmeur de mouches, à mes heures. Je vous reverrai. Méfiez-vous, cet homme-là sait qui vous êtes. Est-ce un homme? Ah, mon maître, que vous me peinez. Que faites-vous donc de mes leçons et de ce scepticisme souriant que je vous enseignais? Est-ce un homme? Il n'y a que des hommes. Et c'est déjà bien assez. Ce barbu est un homme, un espion d'Égiste. Laisse ta philosophie. Elle m'a fait trop de mal. Est-ce donc nuire aux gens que de leur donner la liberté d'esprit? Ah, comme vous avez changé. Je lisais en vous autrefois. Me direz-vous enfin ce que vous méditez? Pourquoi m'avoir entraîné ici? Et je dis que j'avais quelque chose à y faire. Allons, tais-toi. Voilà mon palais. C'est là que mon père est né. C'est là qu'une putain et son maquereau l'ont assassiné. J'y suis né aussi, moi. J'avais près de 3 ans, quand les soudards d'Égiste m'emportèrent. Nous sommes sûrement passés par cette porte. Pas le moindre souvenir. Je vois une grande bâtisse. Je la vois pour la première fois. J'aurais vécu là. Je n'aurais lu aucun de tes livres. Et peut-être je n'aurais pas su lire. Il est rare qu'un prince sache lire. Mais par cette porte, je serais entré et sorti 10 000 fois. Enfant, j'aurais joué avec ces battants. Je me serais arc-bouté contre eux. Ils auraient grincé sans céder, et mes bras auraient appris leur résistance. Plus tard, je les aurais poussés la nuit, en cachette, pour aller retrouver des filles. Et plus tard encore, au jour de ma majorité,
les esclaves auraient ouvert la porte toute grande, et j'en aurais franchi le seuil à cheval. Ma vieille porte de bois. Allons, je vais te faire plaisir. Ce n'est pas mon palais ni ma porte. Et nous n'avons rien à faire ici. Vous voilà raisonnable. Qu'auriez-vous gagné à y vivre? Votre âme à l'heure qu'il est serait terrorisée par un abject repentir. Au moins serait-il à moi. À moi, le bourdonnement de ces mouches. Cette heure-ci, nu dans une chambre sombre du palais, j'observerai par la fente d'un volet la couleur rouge de la lumière. J'attendrai que le soleil décline et que monte du sol, comme une odeur, l'ombre fraîche d'un soir d'Argos, pareil à 100 000 autres, et toujours neuf, l'ombre d'un soir à moi. Allons-nous-en, pédagogue. Est-ce que tu ne comprends pas que nous sommes en train de croupir dans la chaleur des autres? Ah, Seigneur, que vous me rassurez. Ces derniers mois, pour être exact, depuis que je vous ai révélé votre naissance, je vous voyais changer de jour en jour et je ne dormais plus. Je craignais... Quoi? Mais vous allez vous fâcher. Parle. Je me demandais si vous ne méditiez pas de chasser Égiste et de prendre sa place. Chasser Égiste. Ce n'est pas l'envie qui me manque de saisir par la barbe ce ruffian de sacristie et de l'arracher du trône de mon père. Mais quoi? Qu'ai-je à faire avec ces gens? Je n'ai pas vu naître un seul de leurs enfants, ni assister aux noces de leurs filles. Je ne partage pas leurs remords, et je ne connais pas un seul de leurs noms. C'est le barbu qui a raison. Un roi doit avoir les mêmes souvenirs que ses sujets. Laissons-les. Allons-nous-en. Ah, s'il était un acte. Vois-tu, un acte qui me donnât droit de citer parmi eux. Si je pouvais m'emparer, fût-ce par un crime, de leur mémoire, de leur terreur et de leurs espérances, pour combler le vide de mon cœur, dussé-je tuer ma propre mère? Seigneur, Oui, ce sont des songes. Partons. Vois si l'on pourra nous procurer des chevaux, et nous pousserons jusqu'à Sparte, où j'ai des amis. Ordure. Tu peux me regarder. Va. Avec tes yeux ronds dans ta face barbouillée de jus de framboise. Tu ne me fais pas peur. Dis, elles sont venues ce matin, les saintes femmes, les vieilles toupies en robe noire. Tu étais content, hein? Tu les aimes, les vieilles. Plus elles ressemblent à des mortes, et plus tu les aimes. Eh bien, sans moi, à présent, sans mon odeur de chair fraîche, je suis jeune, moi, je suis vivante, ça doit te faire horreur. Moi aussi, je viens te faire mes offrandes pendant que toute la ville est en prière. Tiens, voilà des épluchures, et toute la cendre du foyer, et de vieux bouts de viande grouillant de verre, et un morceau de pain souillé dont nos porcs n'ont pas voulu. Elles aimeront ça, tes mouches. Bonne fête, va, bonne fête, et souhaitons que ce soit la dernière. Je ne suis pas bien forte, et je ne peux pas te flanquer par terre, je peux te cracher dessus, c'est tout ce que je peux faire, mais il viendra, celui que j'attends, avec sa grande épée, et puis il tirera son sabre, et il te fendra de haut en bas, comme ça. Alors, les deux moitiés de Jupiter dégringoleront, l'une à gauche, l'autre à droite, et tout le monde verra qu'il est en bois blanc. Il est en bois tout blanc, le dieu des morts. Du bon bois blanc, ça brûle bien. Ah, N'aie pas peur. je n'ai pas peur du tout. Qui es-tu? Un étranger. Toi, le bienvenu. Tout ce qui est étranger à cette ville m'est cher. Quel est ton nom? Je m'appelle Phileb. Je suis de Corinthe. De Corinthe? Moi, on m'appelle Électre. Électre.
Pourquoi me regardes-tu ainsi? Tu es belle. Tu ne ressembles pas aux gens d'ici. Belle? Tu es sûre que je suis belle? Aussi belle que les filles de Corinthe? Oui, Ils ne me le disent pas, ici. Ils ne veulent pas que je le sache. D'ailleurs, à quoi ça me sert-il? Je ne suis qu'une servante. servante, toi. La dernière des servantes. Je lave le linge du roi et de la reine. C'est un linge fort sale et plein d'ordures, tout leur dessous, les chemises qui ont enveloppé leur corps pourri, celles que revêt Clytemnestre quand le roi partage sa couche, il faut que je lave tout ça. Je ferme les yeux et je frotte de toutes mes forces. Je fais la vaisselle aussi, et tous les matins, je dois vider la caisse d'ordures. Je la traîne hors du palais, et puis, tu as vu ce que j'en fais, des ordures. Ce bonhomme de bois, c'est Jupiter, dieu de la mort et des mouches. L'autre jour, le grand prêtre qui venait lui faire ses courbettes a marché sur des trognons de choux et de navets, sur des coques de moules. Il a pensé perdre l'esprit. Dis, tu vas me dénoncer? Non. Dénonce-moi, si tu veux, je m'en moque. Qu'est-ce qu'ils peuvent me faire de plus? Me battre? Ils m'ont déjà battu. M'enfermer dans une grande tour tout en haut? Ça ne serait pas une mauvaise idée, je ne verrai plus leur visage. Le soir, imagine, quand j'ai fini mon travail, ils me récompensent. Il faut que je m'approche d'une grosse et grande femme aux cheveux teints. Elle a des lèvres grasses et des mains très blanches, des mains de reine qui sentent le miel. Elle pose ses mains sur mes épaules, elle colle ses lèvres sur mon front, elle dit « Bonsoir, Électre ». Tous les soirs, je sens vivre contre ma peau cette viande chaude et goulue. Mais je me tiens, je ne suis jamais tombé. C'est ma mère, tu comprends? Tu n'as jamais songé à t'enfuir. Je n'ai pas ce courage-là. J'aurais peur, seul sur les routes. Et tu demeureras ici toute ta vie. Ah, pas toute ma vie. Non, écoute, j'attends quelque chose. Quelque chose. Ou quelqu'un. Je ne te le dirai pas. Parle plutôt, tu es beau, toi aussi. Vas-tu rester longtemps? Je devais partir aujourd'hui même. Et puis, à présent, À présent, je ne sais plus. c'est une belle ville, Corinthe. Très belle. Tu l'aimes bien, tu en es fier? Oui. Ça me semblerait drôle, moi, d'être fier de ma ville natale. Explique-moi. Eh bien, je ne sais pas. Je ne peux pas t'expliquer. Tu ne peux pas? C'est vrai qu'il y a des places ombragées à Corinthe, des places où l'on se promène le soir. C'est vrai. Et tout le monde est dehors, tout le monde se promène. Tout le monde. Les garçons avec les filles. Les garçons avec les filles. Et ils ont toujours quelque chose à se dire, et ils se plaisent bien les uns avec les autres, et on les entend, tard, dans la nuit, rire ensemble. Oui. Je te parais niaise. C'est que j'ai tant de peine à imaginer des promenades, des chants, des sourires. Les gens d'ici sont rongés par la peur, et moi, Toi. par la haine. Écoute-moi, les gens de Corinthe, est-ce qu'ils ont des remords? Quelquefois. Pas souvent. C'est drôle. Et dis-moi encore ceci, car j'ai besoin de le savoir à cause de quelqu'un que j'attends. Suppose qu'un gars de Corinthe, un de ces gars qui rit le soir avec les filles, trouve au retour d'un voyage son père assassiné, sa mère dans le lit du meurtrier et sa sœur en esclavage. Est-ce qu'il filerait d'où, le gars de Corinthe? Est-ce qu'il s'en irait à reculons en faisant des révérences, chercher des consolations auprès de ses amis? Ou bien est-ce qu'il sortirait son épée et est-ce qu'il cognerait sur l'assassin jusqu'à lui faire éclater la tête? Tu ne réponds pas. Je ne sais pas. Comment? Tu ne sais pas? Électre. Chut, Qu'y a-t-il? c'est ma mère, la reine Clytemnestre. Eh bien, Philip, elle te fait donc peur? Cette tête. J'ai tenté 100 fois de l'imaginer. Et j'avais fini par la voir. Mais je ne m'attendais pas à ses yeux morts. Électre. Le roi t'ordonne de t'apprêter pour la cérémonie. Que signifient ces yeux baissés? Tu serres les coudes contre tes hanches maigres. Ton corps t'embarrasse.
Tu es souvent ainsi en ma présence. Mais je ne me laisserai plus prendre à ces singeries. Tout à l'heure, par la fenêtre, j'ai vu une autre Électre, aux gestes larges, aux yeux pleins de feu. Me regarderas-tu en face? Me répondras-tu? Avez-vous besoin d'une souillon pour rehausser l'éclat de votre fête? Pas de comédie. Tu es princesse, Électre, et le peuple t'attend, comme chaque année. Je suis princesse, en vérité. Et vous vous en souvenez une fois l'an, quand le peuple réclame un tableau de notre vie de famille pour son édification. Belle princesse, qui lave la vaisselle et garde les cochons. Égiste m'entourera-t-il les épaules de son bras, comme l'an dernier, et sourira-t-il contre ma joue, en murmurant à mon oreille des paroles de menace? Il dépend de toi qu'il en soit autrement. Oui, si je me laisse infecter par vos remords, et si j'implore le pardon des dieux pour un crime que je n'ai pas commis, oui, si je baise les mains d'Égiste en l'appelant mon père, il a du sang séché sous les ongles. Fais ce que tu veux. Il y a longtemps que j'ai renoncé à te donner des ordres en mon nom. Je t'ai transmis ceux du roi. Qu'ai-je à faire des ordres d'Égiste? C'est votre mari, ma mère, votre très cher mari, non le mien. Je n'ai rien à te dire, Électre. Je vois que tu travailles à ta perte et à la nôtre. Mais comment te conseillerais-je, moi qui ai ruiné ma vie en un seul matin? Tu me hais, mon enfant, mais ce qui m'inquiète davantage, c'est que tu me ressembles. J'ai eu ce visage pointu, ce sang inquiet, ces yeux sournois, et il n'en est rien sorti de bon. Je ne veux pas vous ressembler. Dis, Phileb, toi qui nous vois toutes deux, l'une près de l'autre, ça n'est pas vrai, je ne lui ressemble pas. Que dire? Son visage semble un champ ravagé par la foudre et la grêle. Mais il y a sur le tien comme une promesse de rage. Un jour la passion va le brûler jusqu'à l'os. Une promesse d'orage, soit. Cette ressemblance-là, je l'accepte. Puisses-tu dire vrai? Et toi? Toi qui dévisages ainsi les gens, qui donc es-tu? Laisse-moi te regarder à mon tour. Et que fais-tu ici? C'est un Corinthien, du nom de Phileb. Il voyage. Phileb? Ah, Vous sembliez craindre un autre nom? craindre? Si j'ai gagné quelque chose à me perdre, c'est que je ne peux plus rien craindre à présent. Approche, étranger, et sois le bienvenu. Comme tu es jeune. Quel âge as-tu donc? 18 ans. Tes parents vivent encore? Mon père est mort. Et ta mère? Elle doit avoir mon âge à peu près. Tu ne dis rien? L'aimes-tu? Mais réponds. Pourquoi l'as-tu quittée? Je vais m'engager à Sparte. Dans les troupes mercenaires. Les voyageurs font à l'ordinaire un détour de 20 lieues pour éviter notre ville. On ne t'a donc pas prévenu? Les gens de la plaine nous ont mis en quarantaine. Ils regardent notre repentir comme une peste. Et ils ont peur d'être contaminés. Je le sais. Ils t'ont dit qu'un crime inexpiable, commis voici 15 ans, nous écrasait. Ils me l'ont dit. Que la reine Clytemnestre était la plus coupable, que son nom était maudit entre tous. Ils me l'ont dit. Et tu es venu pourtant. Étranger, je suis la reine Clytemnestre. Il y a 15 ans, j'étais la plus belle femme de Grèce. Vois mon visage et juge de ce que j'ai souffert. Ce n'est pas la mort du vieux bouc que je regrette. Quand je l'ai vu saigner dans sa baignoire, j'ai chanté de joie, j'ai dansé. Mais j'avais un fils. Il aurait ton âge. Vous aviez une fille aussi, ma mère, il me semble. Vous en avez fait une laveuse de vaisselle, mais cette faute-là ne vous tourmente pas beaucoup. Tu es jeune, Électre. Il a beau jeu de condamner celui qui est jeune et qui n'a pas eu le temps de faire le mal. Mais patience. Un jour, tu traîneras après toi un crime irréparable. À chaque pas, tu croiras t'en éloigner, et pourtant, il sera toujours aussi lourd à traîner. Tu diras, ce n'est pas moi qui l'ai fait. Pourtant, il sera là, 100 fois renié, toujours là, à te tirer en arrière, et tu sauras enfin que tu as engagé ta vie sur un seul coup de dé.
Telle est la loi, juste et injuste, du repentir. Nous verrons alors ce que deviendra ton jeune orgueil. Allez, c'est votre jeunesse que vous regrettez, plus encore que votre crime. C'est ma jeunesse que vous haïssez, plus encore que mon innocence. Ce n'est pas ta jeunesse, Ah non. c'est la mienne. Et moi, c'est vous, c'est bien vous que je hais. Je ne sais qui tu es, jeune homme, ni ce que tu viens faire parmi nous, mais ta présence est néfaste. Electre me déteste, et je ne l'ignore pas. Nous avons, durant 15 années, gardé le silence. Tu es venu, tu nous as parlé, et nous voilà, montrant les dents et grondant comme des chiennes. Je souhaite que tu t'en ailles. Quant à toi, mon enfant, ma trop fidèle image, je ne t'aime pas, c'est vrai. Mais je me couperai plutôt la main droite que de te nuire. Tu ne le sais que trop, tu abuses de ma faiblesse. Mais je ne te conseille pas de dresser contre Égiste ta petite tête venimeuse. Vous pouvez répondre au roi que je ne paraîtrai pas à la fête. Sais-tu ce qu'ils font, Phileb? Il y a, au-dessus de la ville, une caverne dont nos jeunes gens n'ont jamais trouvé le fond. On dit qu'elle communique avec les enfers. Le grand prêtre l'a fait boucher par une grosse pierre. Eh bien, le croiras-tu? À chaque anniversaire, le peuple se réunit devant cette caverne, des soldats repoussent de côté la pierre qui embouche l'entrée, et nos morts, à ce qu'on dit, remontant des enfers, se répandent dans la ville. Demain matin, au chant du coq, ils rentreront sous terre, on roulera la pierre contre l'entrée de la grotte, et ce sera fini jusqu'à l'année prochaine. Je ne veux pas prendre part à ces momeries. Ce sont leurs morts, non les miens. Si tu n'obéis pas de ton plein gré, le roi a donné l'ordre qu'on t'amène de force. De force? De force, c'est bon. Ma mère, s'il vous plaît, assurez le roi de mon obéissance. Je paraîtrai à la fête, et puisque le peuple veut m'y voir, il ne sera pas déçu. Pour toi, Phileb, je t'en prie, diffère ton départ, assiste à notre fête, peut-être y trouveras-tu l'occasion de rire. Va-t'en, Phileb. Je suis sûre que tu vas nous porter malheur. Tu ne peux pas nous en vouloir, nous ne t'avons rien fait. Va-t'en. Je t'en supplie, par ta mère. Va-t'en. Par ma mère, je ne pars plus. Une caverne dans la montagne. L'entrée est fermée par une grande pierre noire. Des marches conduisent à un temple. Ta cravate. Voilà 3 fois que je te fais le nœud. Là, tu es propre. Sois bien sage et pleure avec les autres, quand on te le dira. C'est par là qu'ils doivent venir? Oui, J'ai peur. il faut avoir peur, mon chéri. Grand peur. C'est comme cela qu'on devient un honnête homme. Ils auront beau temps aujourd'hui. Heureusement. Il faut croire qu'ils sont encore sensibles à la chaleur du soleil. Il pleuvait l'an dernier et ils ont été terribles. Terrible. Hélas, quand ils seront rentrés dans leur trou, je grimperai ici. Je regarderai cette pierre et je me dirai, à présent, en voilà pour 1 an. Oui, eh bien ça ne me consolera pas, moi. À partir de demain, je commencerai à me dire, comment seront-ils l'année prochaine? D'année en année, ils se font plus méchants. Tais-toi, malheureux. Si l'un d'entre eux s'était infiltré par quelque fente du roc et rôdait déjà parmi nous, il y a des morts qui sont en avance au rendez-vous. Si au moins ça pouvait commencer tout de suite. Moi, je trouve que c'est le plus dur, cette attente. Ça va, mauvaise garce. On sait ce qui lui fait peur à celle-là. Son homme est mort le printemps dernier. Voilà 10 ans qu'elle lui fait porter des cornes. Eh bien, oui. Je l'avoue, je l'ai trompé tant que j'ai pu. Mais je l'aimais bien. Et je lui rendais la vie agréable. Il ne s'est jamais douté de rien. Et il est mort en me jetant un doux regard de chien reconnaissant. Et tout à l'heure, il sera contre moi. Son corps de fumée épousera mon corps plus étroitement qu'aucun vivant ne l'a jamais fait. Elle a raison. Mais que fait Égiste? À quoi pense-t-il? Je ne puis supporter cette attente. Toi donc, as-tu le légiste et moins peur que nous? Voudrais-tu être à sa place, dis, et passer 24 heures en tête-à-tête avec Agamemnon? Horrible, horrible attente. Il me semble, vous tous, que vous vous éloignez lentement de moi. La pierre n'est pas encore ôtée et déjà chacun est en proie à ses morts. Viens par ici, nous serons mieux. Les voilà donc, les citoyens d'Argos, les très fidèles sujets du roi Agamemnon. Qui sont laids
Voyez, mon maître, leur teint de cire et leurs yeux caves. Ces gens-là sont en train de mourir de peur. On veut nous rendre fous. Unissons nos voix, camarades, et appelons Égiste. Nous ne pouvons pas tolérer qu'il diffère plus longtemps la cérémonie. Égiste Oh oui, pitié, pitié. Personne n'aura donc jamais pitié de moi. Je suis une charogne immonde. Voyez, les mouches sont sur moi comme des corbeaux. Piqués, creusés, forés, mouches vengeresses, fouillé ma chair jusqu'à mon cœur ordurier. J'ai péché, j'ai 100 000 fois péché, je suis un égout, une fausse d'aisance. Égiste, ordonne que l'on commence. Chien! Osez-vous bien vous plaindre? Avez-vous perdu la mémoire de votre abjection? Par Jupiter, je rafraîchirai vos souvenirs. Il faut bien nous résoudre à commencer sans elle. Mais qu'elle prenne garde. Ma punition sera exemplaire. Elle m'avait promis d'obéir. Elle s'apprête, j'en suis sûre. Elle doit s'être attardée devant son miroir. On aille quérir Électre au palais et qu'on l'amène ici, de gré ou de force. À vos places. Les hommes à ma droite. À ma gauche, les femmes et les enfants. Eh bien, ces gens-là n'en peuvent plus. Ôtez la pierre. Vous, les oubliés, les abandonnés, les désenchantés, vous qui traînez au ras de terre dans le noir comme des fumerolles et qui n'avez plus rien à vous que votre grand dépit, vous les morts, debout, c'est votre fête. Venez, montez du sol comme une énorme vapeur de soufre chassée par le vent. Montez des entrailles du monde, ô morts, 100 fois morts. Vous, que chaque battement de nos cœurs fait mourir à neuf, c'est par la colère et l'amertume et l'esprit de vengeance que je vous invoque. Venez assouvir votre haine sur les vivants. Debout, vampires, larves, spectres, harpies, terreur de nos nuits. Voyez, les vivants sont là, les grasses proies vivantes. Debout, fondez sur eux en tourbillon et rongez-les jusqu'aux os. Debout, debout, debout. Ils sont là. C'est trop. Regarde-moi, jeune homme, regarde-moi en face. Qui êtes-vous? Tu le sauras plus tard. Ils sont là. Il est là, ici. L'époux que tu as bafoué. Comme il te sert, comme il t'aime, comme il te hait. Elle est là, Nicia, c'est là ta mère, morte faute de soins. Et toi, ces gestes. Usurier infâme. Ils sont là, tous tes débiteurs infortunés, ceux qui sont morts dans la misère et ceux qui se sont pendus parce que tu les ruinais. Ils sont là, et ce sont eux, aujourd'hui, qui sont tes créanciers. Et vous, les parents, les tendres parents, baissez un peu les yeux, regardez plus bas, vers le sol. Ils sont là. Les enfants morts, ils tendent leurs petites mains, et toutes les joies que vous leur avez refusées, tous les tourments que vous leur avez infligés, pèsent comme du plomb sur leurs petites âmes rancuneuses et désolées. Ah oui, pitié, ne savez-vous pas que les morts n'ont jamais de pitié? Leurs griefs sont ineffaçables, parce que leur compte s'est arrêté pour toujours. Les morts ne sont plus. Comprenez-vous ce mot implacable? Ils ne sont plus. Et c'est pour cela qu'ils se sont faits les gardiens incorruptibles de vos crimes. Piètres comédiens, vous avez du public aujourd'hui. Sentez-vous peser sur vos visages et sur vos mains les regards de ces millions d'yeux fixes et sans espoir. Ils nous voient, ils nous voient. Nous sommes nus devant l'assemblée des morts. Alors paix, paix.
Si vous vous lamentez ainsi, que dirais-je, moi, votre roi? Car mon supplice a commencé, le sol tremble et l'air s'est obscurci, le plus grand des morts va paraître, celui que j'ai tué de mes mains, Agamemnon. Je ne te permettrai pas de mêler le nom de mon père à tes singeries. Arrêtez, jeune homme, arrêtez-vous. Qui ose? Électre. Électre répond. Que signifie ce costume? J'ai mis ma plus belle robe. N'est-ce pas un jour de fête? Viens-tu narguer les morts? C'est leur fête. Tu le sais fort bien. Et tu devais paraître en habit de deuil. De deuil? Pourquoi de deuil? Je n'ai pas peur de mes morts, et je n'ai que faire des vôtres. Tu as dit vrai? Tes morts ne sont pas nos morts. Qu'es-tu donc? Sinon le dernier rejeton d'une race maudite. Je t'ai toléré par pitié dans mon palais, mais je reconnais ma faute aujourd'hui, et c'est toujours le vieux sang pourri des Atrides qui coule dans tes veines. Patiente un peu, et tu verras si je sais punir. Entends-tu, malheureuse, les grondements de ce peuple que tu as offensé? Entends-tu le nom qu'il te donne? Est-ce un sacrilège que d'être gai? Pourquoi ne sont-ils pas gays, eux? Qui les en empêche? Elle rit, et son père mort est là avec du sang caillé sur la face. Comment osez-vous parler d'Agamemnon? Savez-vous s'il ne vient pas la nuit me parler à l'oreille? Je ris, c'est vrai. Pour la première fois de ma vie, je ris, je suis heureuse. Ah, s'il est là, s'il voit sa fille en robe blanche, sa fille que vous avez réduite au rang abject d'esclave, s'il voit qu'elle porte le front haut et que le malheur n'a pas abattu sa fierté, il ne songe pas, j'en suis sûre, à me maudire. Et si elle disait vrai? Mais non, elle est folle. Tant de grâce. L'impiété retombera sur nous. De quoi donc avez-vous peur? Je regarde autour de vous et je ne vois que vos ombres. Mais écoutez ceci que je viens d'apprendre et que vous ne savez peut-être pas. Il y a des villes heureuses. Il y a des enfants qui jouent sur les places et leurs mères ne demandent point pardon de les avoir mis au monde. Tu vas te taire à la fin, ou je ferai rentrer les mots dans ta gorge. Oui, qu'à se taire. Oh non, laissez-la parler. Laissez-la parler. Oh, bourreau de vous-même! Vos morts se collent contre vous, et vous demeurez immobiles. Mais regardez-moi, j'étends les bras, je m'élargis, et je m'étire comme un homme qui s'éveille. J'occupe ma place au soleil, toute ma place. Est-ce que le ciel me tombe sur la tête? Je danse, voyez, je danse, et je ne sens rien que le souffle du vent dans mes cheveux. Oh, mes chers morts, Iphigénie, ma sœur aînée, Agamemnon, mon père et mon seul roi, écoutez ma prière. Si je suis sacrilège, faites un signe, faites-moi vite un signe afin que je le sache. Mais si vous m'approuvez, alors taisez-vous. Je réclame votre silence, afin que les hommes qui m'entourent sachent que votre cœur est avec moi. Elle danse, soyez là, légère comme une flamme. Elle danse au soleil. Et les morts se taisent. Voyez son air d'extase. Ce n'est pas le visage d'une impie. Eh bien, Égiste, tu ne dis rien. Pourquoi ne réponds-tu pas? Est-ce qu'on discute avec les bêtes puantes? On les détruit. J'ai eu tort de l'épargner, mais c'est un tort réparable. N'ayez crainte. Je vais l'écraser contre terre, et sa race s'anéantira avec elle. Menacer n'est pas répondre, Égiste. N'as-tu rien d'autre à nous dire? Elle danse, elle sourit, elle est heureuse, et les morts semblent la protéger. Vois, moi aussi, j'écarte les bras et j'offre ma gorge au soleil. Les morts se taisent. Égiste, tu nous as menti. Égiste, tu nous as menti. Cher Électre, je vais rabattre le caquet de cette gamine. Posidon, caribou, le bain. Les morts se vengent. Voyez les mouches pondre sur nous en épais tourbillons. À la rivière. La sorcière. À la rivière. Au bûcher. Silence, chiens! Regagnez vos places en bon ordre, et laissez-moi le soin du châtiment. Eh bien, vous avez vu ce qu'il en coûte de ne pas m'obéir.
Douterez-vous de votre chef à présent? Rentrez chez vous. Les morts vous accompagnent. Et tâchez que votre conduite exemplaire leur fasse oublier tout ceci. Quant à moi, bien que vos soupçons m'aient blessé, je vous pardonne. Mais toi, Électre... Eh bien quoi? J'ai raté mon coup. La prochaine fois, je ferai mieux. Je ne t'en donnerai pas l'occasion. Les lois m'interdisent de punir en ce jour de fête. Tu le savais, et tu en as abusé. Tu ne fais plus partie de la cité. Je te chasse. Eh bien, mon maître, vous êtes édifié? Voilà une histoire morale où je me trompe fort. Les méchants ont été punis et les bons récompensés. Cette femme Et ma sœur. Va-t'en. Je veux lui parler. comme tu voudras. Électre. Ah, te voilà. Philip. Tu ne peux plus demeurer en cette ville. Tu es en danger. En danger. Ah, c'est vrai. Tu as vu comme j'ai raté mon coup. C'est un peu de ta faute, tu sais. Mais je ne t'en veux pas. Qu'ai-je donc fait? Tu m'as trompé. Laisse-moi voir ton visage. Oui, je me suis prise à tes yeux. Le temps presse. Nous allons fuir ensemble. Non, Tu ne veux pas fuir avec moi. je ne veux pas fuir. Je t'emmènerai à Corinthe. Ah, Corinthe. Tu vois, tu ne le fais pas exprès, mais tu me trompes encore. Que ferais-je à Corinthe, moi? Il faut que je sois raisonnable. Hier encore, j'avais des désirs si modestes. Quand je servais à table, les paupières baissées, je regardais entre mes cils le couple royal, la vieille belle au visage mort, et lui gras et pâle, avec sa bouche veule et cette barbe noire qui lui court d'une oreille à l'autre, comme un régiment d'araignées, et je rêvais de voir un jour une fumée, une petite fumée droite, pareille à une haleine par un froid matin, monter de leur ventre ouvert. C'est tout ce que je demandais, Philip, je te le jure. Je ne sais pas ce que tu veux, toi, et il ne faut pas que je te croie. Tu n'as pas des yeux modestes. Tu sais ce que je pensais avant de te connaître? C'est que le sage ne peut rien souhaiter sur terre, sinon de rendre un jour le mal qu'on lui a fait. Électre, si tu me suis, tu verras qu'on peut souhaiter encore beaucoup d'autres choses, sans cesser d'être sage. Je ne veux plus t'écouter, tu m'as fait beaucoup de mal. Tu es venu avec tes yeux affamés dans ton doux visage de fille, tu m'as fait oublier ma haine. J'ai ouvert mes mains et j'ai laissé glisser à mes pieds mon seul trésor. J'ai voulu croire que je pourrais guérir les gens d'ici par des paroles. Tu as vu ce qui est arrivé? Ils aiment leur mal. Ils ont besoin d'une plaie familière qu'ils entretiennent soigneusement en la grattant de leurs ongles sales. C'est par la violence qu'il faut les guérir, car on ne peut vaincre le mal que par un autre mal. Adieu, Phileb, va-t'en. Laisse-moi à mes mauvais songes. Ils vont te tuer. Il y a un sanctuaire ici, le temple d'Apollon. Les criminels s'y réfugient parfois, et tant qu'ils y demeurent, personne ne peut toucher un cheveu de leur tête. Je m'y cacherai. Pourquoi refuses-tu mon aide? Ce n'est pas à toi de m'aider. Quelqu'un d'autre viendra pour me délivrer. Mon frère n'est pas mort, je le sais, et je l'attends. S'il ne venait pas? Il viendra. Il ne peut pas ne pas venir. Il est de notre race, comprends-tu? Il a le crime et le malheur dans le sang, comme moi. Il viendra. Cette ville l'attire, j'en suis sûr, parce que c'est ici qu'il peut faire le plus grand mal, qu'il peut se faire le plus grand mal. Il me fait peur. Toutes les nuits, je le vois en songe, et je m'éveille en hurlant. Mais je l'attends et je l'aime. Il faut que je demeure ici pour guider son courroux, car j'ai de la tête, moi, pour lui montrer du doigt les coupables et pour lui dire « Frappe, Oreste, frappe, les voilà !» Et s'il n'était pas comme tu l'imagines? Comment veux-tu qu'il soit? Le fils d'Agamemnon et de Clytemnestre? S'il était là de tout ce sang, ayant grandi dans une ville heureuse. Alors je lui cracherai au visage et je lui dirai « Va-t'en, chien, va chez les femmes, car tu n'es rien d'autre qu'une femme, mais tu fais un mauvais calcul, tu es le petit-fils d'Atrée, tu n'échapperas pas au destin des Atrides, tu as préféré la honte au crime, libre à toi, mais le destin viendra te chercher dans ton lit, tu auras la honte d'abord, et puis tu commettras le crime en dépit de toi-même. » Électre, je suis Oreste. Tu mens?
Par les mânes de mon père Agamemnon, je te le jure, je suis Oreste. Eh bien, qu'attends-tu pour me cracher au visage? Comment le pourrais-je? Ce beau front est le front de mon frère. Ses yeux qui brillent sont les yeux de mon frère. Oreste. Ah, j'aurais préféré que tu restes, Phileb, et que mon frère fût mort. C'est vrai que tu as vécu à Corinthe. Non, ce sont des bourgeois d'Athènes qui m'ont élevé. Que tu as l'air jeune. Est-ce que tu t'es jamais battu? Cette épée que tu portes au côté, t'a-t-elle jamais servi? Jamais. Je me sentais moins seul quand je ne te connaissais pas encore. J'attendais l'autre. Je ne pensais qu'à sa force et jamais à ma faiblesse. À présent, te voilà, Oreste. C'était toi. Je te regarde et je vois que nous sommes deux orphelins. Mais je t'aime, tu sais, plus que je l'eusse aimé. Viens, si tu m'aimes. Fuyons ensemble. Fuir? Avec toi? Non, c'est ici que se joue le sort des Atrides, et je suis une Atride. Je ne te demande rien, je ne veux plus rien demander à Phileb, mais je reste ici. Électre, je suis Oreste, ton frère. Moi aussi je suis un Atride. Et ta place est à mes côtés. Non, tu n'es pas mon frère, et je ne te connais pas. Oreste est mort, c'est tant mieux pour lui. Désormais, j'honorerai ses mânes avec celles de mon père et de ma sœur. Mais toi qui viens réclamer le nom d'Atride, qui es-tu pour te dire des nôtres? As-tu passé ta vie à l'ombre d'un meurtre? Va-t'en, belle âme, je n'ai que faire des belles âmes. C'est un complice que je voulais. Tu me chasses. Ce réître irrité que tu attendais. Est-ce ma faute si je ne m'y ressemble pas? Tu l'aurais pris par la main et tu lui aurais dit « Frappe !» À moi, tu n'as rien demandé. Qui suis-je donc? Bon Dieu! Pour que ma propre sœur me repousse! Sans même m'avoir éprouvé! Ah, Phileb, je ne pourrais jamais charger d'un tel poids ton cœur sans haine. Tu dis bien, sans haine, sans amour non plus. Toi, j'aurais pu t'aimer, j'aurais pu... Mais quoi? Pour aimer, pour haïr, il faut se donner. Que suis-je? Et qu'ai-je à donner, moi? J'existe à peine. De tous les fantômes qui rôdent aujourd'hui par la ville, aucun n'est plus fantôme que moi. Honte! Je suis revenu dans ma ville natale, et ma sœur a refusé de me reconnaître. Où vais-je aller, à présent? Quelle cité faut-il que je hante? Tu m'as parlé de ville heureuse. Je me soucie bien du bonheur. Je veux mes souvenirs, mon sol, ma place, au milieu des hommes d'Argos. Électre, je ne m'en irai pas. Phileb, va-t'en, je t'en supplie, j'ai pitié de toi, va-t'en. Si je te suis cher, rien ne peut t'arriver que du mal, et ton innocence ferait échouer mes entreprises. Je ne m'en irai pas. Et tu crois que je vais te laisser là, dans ta pureté importune, juge intimidant et muet de mes actes? Pourquoi t'entêtes-tu? Personne ici ne veut de toi. C'est ma seule chance, Électre. Tu ne peux pas me la refuser. Comprends-moi. Je veux être un homme de quelque part. Un homme parmi les hommes. Je ne m'en irai pas. Vas-tu reculer? À présent? Cache-moi dans le palais. Conduis-moi ce soir jusqu'à la couche royale. Et tu verras si je suis trop faible. Oreste. Électre, tu m'as appelé Oreste pour la première fois. Oui, c'est bien toi. Tu es Oreste. Je ne te reconnais pas, car ce n'est pas ainsi que je t'attendais. Mais ce goût amer dans ma bouche, ce goût de fièvre, 1000 fois je l'ai senti dans mes songes, et je le reconnais. Tu es donc venu, Oreste, et ta décision est prise, et me voilà, comme dans mes songes, au seuil d'un acte irréparable, et j'ai peur, comme en songe. Oh,
moment tant attendu et tant redouté. À présent, les instants vont s'enchaîner comme les rouages d'une mécanique, et nous n'aurons plus de répit jusqu'à ce qu'ils soient couchés tous les deux sur le dos, avec des visages pareils au mur écrasés. Tout ce sang. Et c'est toi qui vas le verser, toi qui avais des yeux si doux. Hélas, jamais je ne reverrai cette douceur. Jamais plus je ne reverrai Phileb. Au reste, tu es mon frère aîné et le chef de notre famille. Prends-moi dans tes bras, protège-moi, car nous allons au-devant de très grandes souffrances. Dans le palais, la salle du trône. Vous avez vu? Si je ne les avais frappés de terreur, ils se débarrassaient en un tournement de leur remords. Est-ce que cela qui vous inquiète? Vous saurez toujours glacer leur courage en temps voulu. Il se peut. Je ne suis que trop habile à ces comédies. Je regrette d'avoir dû punir Électre. Est-ce parce qu'elle est née de moi? Il vous a plu de le faire, et je trouve bon tout ce que vous faites. Ce n'est pas pour toi que je le regrette. Alors pourquoi? Vous n'aimiez pas Électre? Je suis là. Voici 15 ans que je tiens en l'air à bout de bras le remords de tout un peuple. Voici 15 ans que je m'habille comme un épouvantail. Tous ces vêtements noirs ont fini par déteindre sur mon âme. Mais Seigneur, moi-même... Je sais, femme, je sais. Tu vas me parler de tes remords. Eh bien, je te les envie. Ils te meublent la vie. Moi, je n'en ai pas. Mais personne d'Argos n'est aussi triste que moi. Mon cher Seigneur... Laisse-moi, Catin. N'as-tu pas honte? Sous ses yeux. Sous ses yeux? Qui donc nous voit? Eh bien, le roi. On a lâché les morts ce matin. Seigneur, je vous en supplie. Les morts sont sous terre, et ne nous gêneront pas de sitôt. Est-ce que vous avez oublié que vous-même, vous inventâtes ces fables pour le peuple? Tu as raison. Laisse-moi. Je veux me recueillir. Est-ce là, Jupiter, le roi dont tu avais besoin pour Argos? Je promène partout ma grande apparence terrible, et ceux qui m'aperçoivent se sentent coupables jusqu'au moelle. Mais je suis une coque vide. Une bête m'a mangé le dedans sans que je m'en aperçoive. À présent, je regarde en moi-même, et je vois que je suis plus mort qu'Agamemnon. Et je dis que j'étais triste. J'ai menti. Il n'est ni gai ni triste le désert, l'innombrable néant des sables sous le néant lucide du ciel. Il est sinistre. Ah, je donnerais mon royaume pour verser une larme. Plains-toi. Tu es un roi semblable à tous les rois. Qui es-tu? Que viens-tu faire ici? Tu ne me reconnais pas? Tu m'as vu, pourtant. C'était un songe. Il est vrai que j'avais l'air plus terrible. Et comme ça. Jupiter. Nous y voilà. C'est moi, cette statue, ça? C'est ainsi qu'ils me voient quand ils prient, les habitants d'Argos. Il est rare qu'un dieu puisse contempler son image face à face. Que je suis laid. Ils ne doivent pas m'aimer beaucoup. Ils vous craignent. Parfait. Je n'ai que faire d'être aimé. Tu m'aimes, toi? Que me voulez-vous? N'ai-je pas assez payé? Jamais assez. Je crève à la tâche. N'exagère pas. Tu te portes assez bien et tu es gras. Je ne te le reproche pas d'ailleurs. C'est de la bonne graisse royale jaune, comme le suif d'une chandelle. Il en faut. Tu es taillé pour vivre encore 20 ans. Encore 20 ans. Souhaites-tu mourir? Oui. Si quelqu'un entrait ici avec une épée nue, tendrais-tu ta poitrine à cette épée? Je ne sais pas. Écoute-moi bien. Si tu te laisses égorger comme un veau, tu seras puni de façon exemplaire. Tu resteras roi dans le Tartare pour l'éternité. Voilà ce que je suis venu te dire. Quelqu'un cherche à me tuer? Il paraît.
Electre? Un autre aussi. Qui? Oreste. Ah. Bien, c'est dans l'ordre. Ordonne sur l'heure qu'on se saisisse d'un jeune étranger qui se fait appeler Phileb. Qu'on le jette avec Electre dans quelques basses fosses, et je te permets de les y oublier. Eh bien, qu'attends-tu? Appelle tes gardes. Non. Me feras-tu la faveur de me dire les raisons de ton refus? Je suis là. Ah, pourquoi regardes-tu tes pieds? Tourne vers moi tes gros yeux striés de sang. Tu es noble et bête comme un cheval. Mais ta résistance n'est pas de celle qui m'irrite. C'est le piment qui rendra tout à l'heure plus délicieuse encore ta soumission. Car je sais que tu finiras par céder. Je vous dis que je ne veux pas entrer dans vos desseins, j'en ai trop fait. Alors, tu obéiras. Crois-tu que je quitte l'Olympe sans motif? J'ai voulu t'avertir de ce crime parce qu'il me plaît de l'empêcher. Et Agamemnon, l'avez-vous averti, lui? Pourtant, il voulait vivre. Oh, nature ingrate. Oh, malheureux caractère. Tu m'es plus cher qu'Agamemnon, je te le prouve, et tu te plains. C'est Oreste qui vous est cher. Vous avez toléré que je me perde, vous m'avez laissé courir tout droit vers la baignoire du roi, la hache à la main. Mais aujourd'hui, vous protégez Oreste contre lui-même, et moi, que vous avez poussé à tuer le père, vous m'avez choisi pour retenir le bras du fils. J'étais tout juste bon à faire un assassin. Quelle étrange jalousie. Rassure-toi. Je ne l'aime pas plus que toi. Je n'aime personne. Alors voyez ce que vous avez fait de moi, Dieu injuste, et répondez. Si vous empêchez aujourd'hui le crime que médite Oreste, pourquoi donc avoir permis le mien? Tous les crimes ne me déplaisent pas également. Mais ton crime me servait. Je l'expie depuis 15 ans, et il vous servait. C'est parce que tu l'expies qu'il me sert. J'aime les crimes qui paient. J'ai aimé le tien parce que c'était un meurtre aveugle et sourd, ignorant de lui-même, antique, plus semblable à un cataclysme qu'à une entreprise humaine. Quel profit j'en ai tiré, cependant? Pour un homme mort, 20 000 autres plongés dans la repentance, voilà le bilan. Je n'ai pas fait un mauvais marché. Je vois ce que cachent tous ces discours. Oreste n'aura pas de remords. Pas l'ombre d'un. Il te tuera comme un poulet, le doux jeune homme, et s'en ira, les mains rouges et la conscience pure. J'en serais humilié à ta place. Allons, appelle tes gardes. Je vous ai dit que non. Le crime qui se prépare vous déplaît trop pour ne pas me plaire. Nous faisons tous deux régner l'ordre. Au nom de cet ordre que nous servons, je te le commande, empare-toi d'Oreste et de sa sœur. Sont-ils si dangereux? Oreste sait qu'il est libre. Un homme libre dans une ville, c'est comme une brebis galeuse dans un troupeau. Il va contaminer tout mon royaume et ruiner mon œuvre. Dieu Tout-Puissant, qu'attends-tu pour le foudroyer? Égiste, les dieux ont un autre secret. Que vas-tu me dire? Quand, une fois, la liberté a explosé dans une âme d'homme, les dieux ne peuvent plus rien contre cet homme-là. Car c'est une affaire d'hommes, et c'est aux autres hommes, à eux seuls, qu'il appartient de le laisser courir ou de l'étrangler. De l'étrangler. C'est bien. Je t'obéirai sans doute. Mais n'ajoute rien et ne demeure pas ici plus longtemps, car je ne pourrai le supporter. Frappe-le. Lui laisse pas le temps de crier, je barricade la porte. C'est donc toi, Oreste? Défends-toi. Je ne me défendrai pas. Il est trop tard pour que j'appelle, et je suis heureux qu'il soit trop tard. Mais je ne me défendrai pas. Je veux que tu m'assassines. C'est bon. Le moyen m'importe peu. Je serai donc assassin. Tu n'as pas manqué ton coup. Laisse-moi te regarder. Est-ce vrai que tu n'as pas de remords? Des remords? Pourquoi je fais ce qui est juste? Ce qui est juste, c'est ce que veut Jupiter.
Tu étais caché ici et tu l'as entendu. Peu importe, Jupiter. La justice est une affaire d'homme. Et je n'ai pas besoin d'un dieu pour me l'enseigner. Il est juste de t'écraser, immonde coquin, et de ruiner ton empire sur les gens d'Argos. Il est juste de leur rendre le sautement de leur dignité. Gemma. Chancel et son visage est blafard. Horreur. Comme s'il est un homme qui meurt. Tais-toi. Qu'il n'apporte pas d'autre souvenir dans la tombe que celui de notre joie. Soyez maudits tous deux. Tu n'en finiras donc pas de mourir. Prends garde aux mouches, Oreste. Prends garde aux mouches. Tout n'est pas fini. Pour lui, tout est fini, en tout cas. Moi, jusqu'à la chambre de la reine. Oreste. Eh bien. Elle ne peut plus nous nuire. Alors, je ne te reconnais pas. Tu ne me parlais pas ainsi, tout à l'heure. Oreste, je ne te reconnais pas non plus. C'est bon. J'irai seul. Est-ce qu'elle va crier? Il marche dans le couloir. Quand il aura ouvert la 4e porte. Ah, je l'ai voulu. Je le veux. Il faut que je le veuille encore. Il l'a frappé. C'était notre mère. Et il l'a frappé. Voici, mes ennemis sont morts. Pendant des années, j'ai joui de cette mort par avance. Et à présent, mon cœur est serré dans un étau. Est-ce que je me suis menti pendant 15 ans? Ça n'est pas vrai, ça n'est pas vrai. Ça ne peut pas être vrai. Je ne suis pas lâche. Cette minute-ci, je l'ai voulu. Je la veux. Encore. Quel cri! Quel cri! Je veux ces cris d'horreur. Et je veux ces souffrances. Joie. Joie. Je pleure de joie. Mes ennemis sont morts. Et mon père est vengé. Ashnan hovin Yaman Yaman hey. Oreste. De quoi tu peurs? Je n'ai pas peur. Je suis ivre, ivre de joie. Qu'a-t-elle dit? A-t-elle longtemps imploré sa grâce? Électre, je ne me repentirai pas de ce que j'ai fait. Mais je ne juge pas bon d'en parler. Il y a des souvenirs qu'on ne partage pas. Sache seulement qu'elle est morte. En nous maudissant, dis-moi seulement cela, en nous maudissant. Oui, en nous maudissant. Prends-moi dans tes bras, mon bien-aimé, et serre-moi de toutes tes forces. Comme la nuit est épaisse, et comme les lumières de ces flambeaux ont de la peine à la percer. M'aimes-tu? Nous sommes libres. Il me semble que je t'ai fait naître et que je viens de naître avec toi. Je t'aime et tu m'appartiens. Hier encore, j'étais seul. Le sang nous unit doublement, car nous sommes de même sang. Et nous avons versé le sang. Comme tu as l'air étrange. Je suis libre, Électre. La liberté a fondu sur moi comme la foudre. Libre? Moi, je ne me sens pas libre. Peux-tu faire que tout ceci n'ait pas été? Peux-tu empêcher que nous soyons pour toujours les assassins de notre mère? Crois-tu que je voudrais empêcher? J'ai fait mon acte. Et cet acte était bon. Je le porterai sur mes épaules. Et plus il sera lourd à porter,
plus je me réjouirai. Car ma liberté, c'est lui. Hier encore, je marchais au hasard sur la terre, et des milliers de chemins fuyaient sous mes pas, car ils appartenaient à d'autres. Je les ai tous empruntés, mais aucun n'était à moi. Aujourd'hui, il n'y en a plus qu'un, et Dieu sait où il mène, mais c'est mon chemin. Qu'as-tu? J'entends ta voix, mais elle me fait mal. Elle me coupe comme un couteau. Est-ce qu'il fera toujours aussi noir? Désormais, même le jour. Reste. Les voilà. Voilà. D'où viennent-elles? Elles pendent du plafond comme des grappes de raisin noir, et ce sont elles qui noircissent les murs. Les mouches. Écoute, écoute, le bruit de leurs ailes pareil au ronflement d'une forge. Elles nous entourent, au reste. Elles nous guettent, tout à l'heure elles s'abattront sur nous, et je sentirai 1000 pattes gluantes sur mon corps. Où fuir au reste? Je vois leurs yeux, leurs millions d'yeux qui nous regardent. Que nous importent les mouches? Ce sont les Érinies au reste, les déesses du remords. Les cris de Nestre ont attiré les gardes. Viens, conduis-moi au sanctuaire d'Apollon. Nous y passerons la nuit, à l'abri des hommes et des mouches. Demain, je parlerai à mon peuple. Dans le temple d'Apollon, Électre et Oreste dorment. Les Érinies les entourent. J'ai dormi debout, toute droite de colère, et j'ai fait d'énormes rêves irrités. Belle fleur de rage. Belle fleur rouge en mon cœur. Comme ils sont blancs. Comme ils sont doux, je la roulerai sur le ventre. Et sur la poitrine comme un torrent. Je polierai patiemment cette chair fine. Je la frotterai. Je la raclerai, je l'userai jusqu'à l'os. Pur matin de Quel haine. splendide réveil. Ils dorment. Ils sont moites. Moi, je veille fraîche. Ils sentent la fièvre. Dure mon âme et de cuivre. Et je me sens sacrée. Hélas, Elle gémit. Patience. Tu connaîtras bientôt nos morsures. Nous te ferons hurler sous nos caresses. J'entrerai en toi comme le mâle en la femelle, car tu es mon épouse et tu sentiras le poids de mon amour. Tu es belle, Électre, plus belle que moi. Mais tu verras, mes baisers font vieillir. Avant 6 mois, je t'aurai cassé. Comme une vieillarde. Et moi, je resterai jeune. Ce sont de belles proies périssables et bonnes à manger. Je les regarde, je respire leur haleine et la colère m'étouffe. Oh, délice de se sentir un petit matin de haine. Griffes et mâchoires avec du La feu dans les haine veines. m'inonde et me suffoque. Elle monte dans mes seins comme du lait. Réveillez-vous, mes sœurs. Réveillez-vous, mes sœurs. Voici le matin. Je rêvais que je mortais. Prends patience. Un Dieu les protège aujourd'hui, mais bientôt la soif et la faim les chasseront de cet asile. Alors, tu les mordras de toutes tes dents. Attends un peu. Bientôt tes ongles de fer traceront 1000 sentiers rouges dans la chair des coupables. Approchez, mes sœurs, venez les voir. Comme ils sont jeunes. Comme ils sont beaux, ils soupirent, ils s'agitent. Leur réveil est proche. Allons, mes sœurs les mouches, tirons les coupables du sommeil par notre chant. Nous serons les bruits de la forêt. Les sifflements, les craquements, les chuintements, les ululements. Nous serons la nuit, l'épaisse nuit de ton âme. Nous sommes les suceuses depuis les mouches. Nous partageons tout avec toi. Nous irons chercher la nourriture dans ta bouche et le rayon de lumière au fond de tes yeux. Nous t'escorterons jusqu'à la tombe et nous nous céderons la place. qui parle? Qui êtes-vous? Ah, vous voilà. Alors, nous les avons tués pour de bon? Électre. Qui es-tu? Toi? Ah, tu es Oreste. Va-t'en. Qu'as-tu donc? Tu me fais peur. J'ai rêvé que notre mère était tombée à la renverse et qu'elle saignait
Et son sang coulait en rigole sous toutes les portes du palais. Touche mes mains, elles sont froides. Non, laisse-moi, ne me touche pas. Est-ce qu'elle a beaucoup saigné? Tais-toi. Laisse-moi te regarder. Tu les as tués, c'est toi qui les as tués, tu es là. Tu viens de t'éveiller, il n'y a rien d'écrit sur ton visage, et pourtant, tu les as tués. Eh bien oui, je les ai tués. Toi aussi, tu me fais peur. Tu étais si belle hier. On dirait qu'une bête t'a ravagé la face avec ses griffes. Une bête. Ton crime. On m'arrache les joues et les paupières, il me semble que mes yeux et mes dents sont nus. Et celles-ci, qui sont-elles? Ne pense pas à elles. Elles ne peuvent rien contre moi. Qu'elle vienne au milieu de nous si elle l'ose, et tu verras si nous ne pouvons rien contre elle. Mais, chienne, à la niche, celle qui hier dansait sur les marches du temple, est-il possible que ce fût toi? J'ai vieilli en une nuit. Tu es encore belle. Mais où donc ai-je vu ces yeux morts? Électre, tu lui ressembles. Tu ressembles à Clytemnestre. Était-ce la peine de la tuer? Quand je vois mon crime dans ces yeux-là, il me fait horreur. C'est qu'elle a horreur de toi. Est-ce vrai? Est-ce vrai que je te fais horreur? Laisse-moi. Comment ne te haïrait-elle pas? Elle vivait tranquille avec ses rêves. Tu es venu, apportant le carnage et le sacrilège. Ne l'écoute pas. Arrière, arrière. Chasse-le, Électre. Ne te laisse pas toucher par sa main. C'est un toucher. Il a tué la vieille Kramalkropoinen, tu sais. En s'y reprenant plusieurs fois. Tu ne mens pas. Tu peux me croire, j'étais là. Je bourdonnais autour d'eux. Et il a frappé plusieurs coups. Une bonne dizaine. Et chaque fois, l'épée faisait dans la blessure, elle se protégeait le visage et le ventre avec les mains et lui a tailladé les mains. Elle a beaucoup souffert. Elle n'est pas morte sur l'heure. Ne les regarde plus. Bouge-toi les oreilles. Elle veut nous séparer. Elle dresse autour de toi les murs de la solitude. Prends garde. Quand tu seras seul, seul et sans recours, elles fondront sur toi. Nous avons décidé ce meurtre ensemble. Tu prétends que je l'ai voulu. N'est-ce pas vrai? Non, ce n'est pas vrai. Je ne sais plus. J'ai rêvé ce crime. Toi, tu l'as commis, bourreau de ta propre mère. Derrière cette porte, il y a le monde. Le monde et le matin. Dehors, le soleil se lève sur les routes. Nous sortirons bientôt. Nous irons sur les routes ensoleillées, et ces filles de la nuit perdront leur puissance. Les rayons du jour les transperceront comme des épées. Le soleil. Tu ne reverras jamais le soleil. Laissez-moi cesser de me torturer. C'est ta faiblesse qui fait leur force. Vois, elles n'osent rien me dire. Écoute, une horreur sans nom s'est posée sur toi et nous sépare. Pourtant, qu'as-tu donc vécu que je n'ai vécu? Les gémissements de ma mère, crois-tu que mes oreilles cesseront jamais de les entendre? Et ses yeux immenses, 2 océans démontés dans son visage de craie, crois-tu que mes yeux cesseront jamais de les voir? Et l'angoisse qui te dévore, crois-tu qu'elle cessera jamais de me ronger? Mais que m'importe, je suis libre. Donne-moi la main. Lâche. Maman. Ces chiennes noires autour de moi m'effraient, mais moins que toi. Viens, viens, viens. Ne va pas, je t'en supplie. Ah, tu es. Au secours! À la niche. Le maître. Pauvres enfants.
Voilà donc où vous en êtes. La colère et la pitié se disputent mon cœur. Relève-toi, Électre. Tant que je serai là, mes chiennes ne te feront pas de mal. Quel terrible visage. Une seule nuit. Où est ta fraîcheur paysanne? En une seule nuit, ton foie, tes poumons et ta rate se sont usés, ton corps n'est plus qu'une grosse misère. Présomptueuse et folle jeunesse que de mal vous vous êtes fait. Quitte ce ton. Il sied mal au roi des dieux. Et toi, quitte ce ton fier. Il ne convient guère à un coupable en train d'expier son crime. Je ne suis pas un coupable. Tu ne saurais me faire expier ce que je ne reconnais pas pour un crime. Tu te trompes peut-être, mais patience. Je ne te laisserai pas longtemps dans l'erreur. Tourmente-moi tant que tu voudras. Je ne regrette rien. Pas même l'abjection où ta sœur est plongée par ta faute? Pas même. Électre, l'entends-tu? Voilà celui qui prétendait t'aimer. Je l'aime plus que moi-même. Mais ses souffrances viennent d'elle. C'est elle seule qui peut s'en délivrer. Elle est libre. Et toi? Tu es libre aussi, peut-être? Tu le sais bien. Si tu oses prétendre que tu es libre, alors il faudra vanter la liberté du prisonnier chargé de chaînes, au fond d'un cachot, et de l'esclave crucifié. Pourquoi pas? Prends garde. Tu fais le fanfaron parce qu'Apollon te protège. Mais Apollon est mon très obéissant serviteur. Si je lève un doigt, il t'abandonne. Eh bien, lève le doigt. Lève la main entière. À quoi bon? Ne t'ai-je pas dit que je répugnais à punir? Je suis venu pour vous sauver. Nous sauver. Cesse de te moquer, maître de la vengeance et de la mort. Car il n'est pas permis, fût-ce à un dieu, de donner à ceux qui souffrent un espoir trompeur. Dans un quart d'heure, tu peux être hors d'ici. Saine et sauve. Tu as ma parole. Exigeras-tu de moi, en retour? Je ne te demande rien, mon enfant. Rien. T'ai-je bien entendu? Dieu bon, Dieu adorable? Oh, presque rien. Ce que tu peux me donner le plus aisément, un peu de repentir. Prends garde, Électre. Ce rien pèsera sur ton âme, comme une montagne. Ne l'écoute pas. Réponds-moi plutôt, comment n'accepterais-tu pas de désavouer ce crime? C'est un autre qui l'a commis. À peine peut-on dire que tu fus sa complice. Électre, vas-tu renier 15 ans de haine et d'espoir? Qui parle de renier? Elle n'a jamais voulu cet acte sacrilège. Hélas. Tu peux me faire confiance. Est-ce que je ne lis pas dans les cœurs? Et tu lis dans le mien que je n'ai pas voulu ce crime? Quand j'ai rêvé 15 ans de meurtre et de vengeance. Ces rêves sanglants qui te berçaient, ils avaient une espèce d'innocence. Ils te pasquaient ton esclavage, ils pensaient les blessures de ton orgueil. Mais tu n'as jamais songé à les réaliser, est-ce que je me trompe? Tu es une toute petite fille, Électre. Les autres petites filles souhaitent devenir les plus riches ou les plus belles de toutes les femmes. Et toi, fasciné par l'atroce destin de ta race, tu as souhaité de devenir la plus douloureuse et la plus criminelle. Tu n'as jamais voulu le mal. Tu n'as voulu que ton propre malheur. À ton âge, les enfants jouent encore à la poupée ou à la marelle. Et toi, pauvre petite, sans jouet ni compagne, tu as joué au meurtre, parce que c'est un jeu qu'on peut jouer toute seule. Je t'écoute, et je vois clair en moi. Électre, c'est à présent que tu es coupable. Ce que tu as voulu, qui peut le savoir si ce n'est toi? Laisseras-tu à un autre en décider? Écoutez plutôt ce que je vous propose. Si vous répudiez votre crime, je vous installe tous deux sur le trône d'Argos. Eh bien, as-tu compris, Électre? Si tu verses quelques larmes, on t'offre les jupons et les chemises de Clytemnestre. Ces chemises puantes et souillées, que tu as lavées 15 ans de tes propres mains.
Son rôle aussi t'attend. Tu n'auras qu'à le reprendre. L'illusion sera parfaite. Tout le monde croira revoir ta mère, car tu t'es mise à lui ressembler. Moi, je suis plus dégoûté. Je n'enfilerai pas les culottes du bouffon que j'ai tué. Tu lèves bien haut la tête. Tu as frappé un homme qui ne se défendait pas et une vieille qui demandait grâce. Mais celui qui t'entendrait parler sans te connaître pourrait croire que tu as sauvé ta ville natale en combattant seul contre 30. Peut-être, en effet. Ai-je sauvé ma ville natale? Toi, sais-tu ce qu'il y a derrière cette porte? Les hommes d'Argos. Tous les hommes d'Argos. Ils attendent leur sauveur avec des pierres, des fourches électriques pour lui prouver leur reconnaissance. Tu es seul comme un lépreux. Oui. Va, n'en tire pas orgueil. C'est dans la solitude du mépris et de l'horreur qu'ils t'ont rejeté, oh, le plus lâche des assassins. Le plus lâche des assassins, c'est celui qui a des remords. Tu es le roi des dieux, Jupiter. Le roi des pierres et des étoiles. Le roi des vagues de la mer. Mais tu n'es pas le roi des hommes. Je ne suis pas ton roi, larve impudente. Qui donc t'a créé? Toi. Mais il ne fallait pas me créer libre. Je t'ai donné la liberté pour me servir. Elle s'est retournée contre toi. Et nous n'y pouvons rien, ni l'un, ni l'autre. Je suis ma liberté. Tout à coup, la liberté a fondu sur moi et m'a transi. Et je n'ai plus eu d'âge. Et je me suis senti tout seul, comme quelqu'un qui a perdu son ombre. Reviens parmi nous. Reviens. Je suis l'oubli. Je suis le repos. Je ne reviendrai pas sous ta loi. Je suis condamné à n'avoir d'autre loi que la mienne. Je suis un homme, Jupiter, et chaque homme doit inventer son chemin. Que comptes-tu faire? Les hommes d'Argos sont mes hommes. Il faut que je leur ouvre les yeux. Ouvre, Jean. Tu vas leur faire cadeau de la solitude et de la honte. Tu vas arracher les étoffes dont je les avais couverts, et tu leur montreras soudain leur existence, leur obscène et fade existence, qui leur est donnée pour rien. Pourquoi leur refuserais-je le désespoir qui est en moi, puisque c'est leur lot? Quand feront-ils? Ce qu'ils voudront. Ils sont libres. Et la vie humaine commence de l'autre côté du désespoir. Eh bien, Oreste, tout ceci était prévu. Un homme devait venir annoncer mon crépuscule. C'est donc toi? Qui l'aurait cru, hier, en voyant ton visage de fille? L'aurais-je cru moi-même? Les mots que je dis sont trop gros pour ma bouche, ils la déchirent. Le destin que je porte est trop lourd pour ma jeunesse, il l'a brisé. Je ne t'aime guère. Et pourtant, je te plains. Je te plains aussi. Adieu, Oreste. Quant à toi, Électre, songe à ceci. Mon règne n'a pas encore pris fin, t'en s'en fout. Et je ne veux pas abandonner la lutte. Vois si tu es avec moi ou contre moi. Adieu. Adieu. Où vas-tu? Laisse-moi. Je n'ai rien à te dire. Toi que je connais d'hier, faut-il te perdre pour toujours? Plutôt Dieu que je ne t'eusse jamais connu. Électre, ma sœur, ma chère Électre, mon unique amour, unique douceur de ma vie, ne me laisse pas tout seul, reste avec moi.
voleur. Je n'avais presque rien, à moi, qu'un peu de calme et quelques rêves. Tu m'as tout pris. Tu as volé une pauvresse. Tu étais mon frère, le chef de notre famille. Tu devais me protéger. Mais tu m'as plongé dans le sang. Je suis rouge, comme un bœuf écorché. Toutes les mouches sont après moi, les voraces, et mon cœur est une ruche horrible. Mon amour, c'est vrai, je t'ai tout pris. Et je n'ai rien à te donner que mon crime. Mais c'est un immense présent. Crois-tu qu'il ne pèse pas sur mon âme comme du plomb? Nous étions trop légers, Électre. À présent, nos pieds s'enfoncent dans la terre comme les roues d'un char dans une ornière. Viens, nous allons partir, et nous marcherons à pas lourds, courbés sous notre précieux fardeau. Tu me donneras la main, et nous irons. Où? Je ne sais pas. Vers nous-mêmes, de l'autre côté des fleuves et des montagnes. Il y a un Oreste et une Électre qui nous attendent. Il faudra les chercher patiemment. Je ne veux plus t'entendre. Tu ne m'offres que le malheur et le dégoût. Au secours. Au secours. Jupiter, roi des dieux et des hommes, prends-moi dans tes bras, emporte-moi, protège-moi. Je suivrai ta loi, je serai ton esclave et ta chose. Défends-moi contre les mouches, contre mon frère, contre moi-même. Ne me laisse pas seul. Je me repens, Jupiter, je me repens. Laissez-la, mes sœurs, elle nous échappe. Mais celui-ci nous reste. Sa petite amie coriace, il souffrira pour deux. Je suis tout seul. Mais non. Oh, le plus mignon des assassins. Je te reste. Tu verras quel jeu j'inventerai pour te distraire. Jusqu'à la mort, je serai seul. Après, Courage, mes sœurs. Il faiblit. Regardez, ses yeux s'agrandissent. Bientôt, ses nerfs vont résonner comme les cordes d'une harpe, sous les arpèges exquis de la terreur. Bientôt, la faim le chassera de son asile. Nous connaîtrons le goût de son sang avant ce soir. pauvre Électre. Mon maître, où êtes-vous? Je vous apporte quelque nourriture. Les gens d'Argos assiègent le temple et vous ne pouvez songer à en sortir. Cette nuit, nous essayerons de fuir. En attendant, mangez. N'essaie pas de m'approcher. Elle te déchirerait tout vif. Doucement, mais joli. Tenez, prenez ces viandes et ces fruits. Les hommes d'Argos, dis-tu, sont massés devant le temple. Oui. Et je ne saurais vous dire qui sont les plus vilains et les plus acharnés à vous nuire. De ces belles fillettes que voilà ou de vos chers sujets. C'est bon. Ouvre cette porte. Vous êtes fous. Ils sont là, derrière, avec des armes. Fais ce que je te dis. Pour cette fois, vous m'autoriserez bien à vous désobéir. Ils vous lapideront. Je suis ton maître, vieillard. Et je te commande d'ouvrir cette porte. Chirez-le. Le soleil. Manger. Oui, t'écarter là. On va se confondu dans tes blessures. Je t'arracherai les yeux. Je te congé. Vous voilà donc, mes sujets très fidèles. Je suis Oreste, votre roi, le fils d'Agamemnon. Et ce jour est le jour de mon couronnement. Vous ne criez plus. Je sais, je vous fais peur. Il y a 15 ans, jour pour jour, un autre meurtrier s'est dressé devant vous.
Il avait des gants rouges jusqu'au coude, des gants de sang. Et vous n'avez pas eu peur de lui, car vous avez lu dans ses yeux qu'il était des vôtres, et qu'il n'avait pas le courage de ses actes. Un crime que son auteur ne peut supporter. Ce n'est plus le crime de personne, n'est-ce pas? C'est presque un accident. Vous avez accueilli le criminel comme votre roi. Et le vieux crime s'est mis à rôder entre les murs de la ville, en gémissant doucement comme un chien qui a perdu son maître. Vous me regardez, Jean d'Argos. Vous avez compris que mon crime est bien à moi. Je le revendique à la face du soleil. Il est ma raison de vivre et mon orgueil. Et ni me châtier, ni me plaindre. Et c'est pourquoi je vous fais peur. Pourtant, je vous aime. Et c'est pour vous que j'ai tué. Pour vous. J'étais venu réclamer mon royaume. Et vous m'avez repoussé parce que je n'étais pas des vôtres. Quand je suis des vôtres. Nous sommes liés par le sang. Vos fautes et vos remords. Vos angoisses nocturnes. Le crime des justes. Tout est à moi. Je prends tout sur moi. Ne craignez plus vos morts. Ce sont mes morts. Et voyez, vos mouches fidèles vous ont quitté pour moi. Mais n'ayez crainte, Jean d'Argos. Je ne m'assierai pas tout sanglant sur le trône de ma victime. Un dieu me l'a offert. Et j'ai dit non. Je veux être un roi sans terre et sans sujet. Adieu, mes hommes. Tentez de vivre. Tout est neuf ici. Tout est à commencer. Pour moi aussi, la vie commence. Une étrange vie. Écoutez encore ceci. Un été, Syros fut infesté par les rats. C'était une horrible lèpre. Il rongeait tout. Les habitants de la ville crurent en mourir. Mais un jour, vint un joueur de flûte. Il se dressa au cœur de la ville, comme ceci. Il a joué de la flûte, et tous les rats vinrent se presser autour de lui. Puis il se mit en marche, à longues enjambées, comme ceci, en criant aux gens de Syros, « Écartez-vous » Les rats dressèrent la tête en hésitant, comme font les mouches. « Regardez! Regardez les mouches !» Et puis, tout d'un coup, ils se précipitèrent sur ses traces. Et le joueur de flûte, avec ses rats, disparut pour toujours. Comme ceci.